Hab ich die Ehre und schee, dass du widder da seist zu Minecraft Life in the Woods. Ja, ich hab jetzt mal gesagt, wir werden wahrscheinlich gar keinen zweiten Stock mehr bauen. Die Frage ist, was machen wir dann da noch so große Sachen hin? Wieso macht man da jetzt noch eine Reihe, die ist da beidseitig? Und dann gehen wir mal da. Nicht. Alter, was machst du denn? Dann da die mal da irgendwie so anfangen. 13 Blöcke haben das. Da kommt eine Tür hin. Kommt auch eine Tür hin. Da kommt nix hin, gut. Schaut, der ganze Ream, der Ream. Aber mir ist grad aufgefallen, wir müssen mal in die andere Richtung da. Dann schaut der Raum so klar aus. Ja, genau. So, da hat's auch gut, passt. Nicht, dass ich Dampf laber und ihr merkt nicht, was ich red. So, dann braucht man noch ein paar Carpenter-Blöcke. Kann man da drinnen, kann man geschüsselte Bruchsteine hernehmen? Dann schaut das aus, als wenn man aufgemauert. Oh, hoppala. Ah, ich will Carpenter-Blöcke machen. Was ist denn da los? Ah, okay, wir haben da noch 64. 40, ja, das wird sowieso niemals gelangen. Weiß ich jetzt schon, dass das nicht gelangt. So, da oben. So. Mal die eine Seite haben wir dann schon mal. Dann können wir jetzt zu der Seite einfach so machen. Bam, bam, bam. Ich weiß nämlich bloß noch nicht, wo da die Türen hinkommen. Das ist nämlich der nächste Witz. So. Ich kann das jetzt natürlich auch voll gegenüber machen, so. Ich das lieber mal da machen. Dann macht man da drüben irgendwie das Bett hin oder so. Das Bett. Macht man da drüben das Bett hin, genau. Und dann ist ungefähr da dann wieder so eine Mauer irgendwo. Da irgendwo so. Wahrscheinlich. Was ist da hier? So wahrscheinlich eine Mauer. Da rum, da müssen wir auch noch Mauer einzeichnen, wird irgendwo da sein. Das ist, obwohl. Ja, das passt schon. Oder? Nein, ich muss fast da machen, weil da das Fenster ist. Ich muss zum Fenster hin machen. Wie schaut's da aus? Müssen wir auch noch eins um. Müssen wir noch ein größeres Schlafzimmer machen. Da kommt dann so, ah ja, was wir da machen, da macht man so ein kleines Vorratskammerl um. Da können wir da dort einer. Dann kann man da richtig schön gleich mal Ding machen. Sein Zeug holen und wisst schon. Wie so ein kleiner Speis halt. Vorratskammer, so gegenüber, ob's Vorratskammer in der Speis halt. Ganz einfach. Braucht man nur ein paar. Oh, hab mal. Haben wir nicht Sticks dabei? Na, haben wir doch nicht dabei. Ja, mal dabei. So mögen mer des. 15. Kenne mer noch emol hin un hie. Mindestens. Emol zu Konobo. Jawohl, do hinten geht's dann in den Garten außi. Do müssen mer noch emol noch. Also do is Küch. Do geht dann die Mauer um. Kann mer eigentlich mol so mache. Bap, bap, bap. Dann sieht mer des schon mol. Do geht dann die Mauer um. Do braucht mer nämlich dann Treppen, dass des vun einer Seit besser ausschaut. Genau. Kenne mer dann noch Carpenter-Türen rei. Kann mer ja gleich mol noch mache. Wenn mer schon dabei sin, dann mache mer des gleich alles. Mol des Holz mache. So. Halt. Obwohl. Doch, braucht mer. Tun mer doch gleich so mache. Wenigstens e Stack. So, drei, vier. Vier Türen. Des is fürs Treppenhaustür. Macht mer so. Des Schlafzimmer. Dann macht mer einfach a zui Tür. So. Speisekammer macht mer die. Die kann die mache. Weiß aa net warum. Obwohl, na, die macht mer Küch un do macht mer des Gitter hie. Super, jetzt is des Ding hie. Mein Gott, hey, do brauchst en emol, braucht's en. Weil ich so viel umentschieden hab. Was ham mer do? Des war, glaub ich, so, gell, jawohl. Wie sich gleich alles ändert, wenn mer do e bissel was eibaut. Des is so krass jetzt mol. Wollt ich net. Die möcht ich do hie haben. Gut. Die Frage is dann wiederum bloß, was tun mer für Holz eini? Des is dann aa wieder so e Sach. Boah, keine Ahnung. Des is immer so schwierig dann wieder. Do kann mer natürlich jetzt Birkenholz eini tun. Kann mer mol Birkentüren anschauen, die mer mol doch kurz e bissel ernten, dass des wieder wachsen kann. Wie des auf emol wachst, gell? Des is schon brutal. So, do is schon wieder was. Schon wieder 48. Jetzt ham mer schon über e Stack. Dann ham mer den Birkenbaum do weg. Un schauen mer uns des Ganze mol an. Mache mer den aa noch weg. Is dann aa schon wurscht. Des Hauptproblem is eher die scheiß despawnenden Dinger. Des is eher des Problem. So, dann mache mer komplett Holz draus. Un dann schauen mer uns des an. Möcht mer natürlich schöne Türen haben do. Wenn mer's uns schon leisten kennen, dann möcht mer des natürlich aa. So. Mol kurz schauen do. Ah, die Frage is, aber mir wollt mer do Stor eini tun, gell? Stor. Des war's. Mir is grad net mehr eingefallen, was ich do eini tun wollt. Mir müssen aber eigentlich so en Stor. Ah, obwohl, mir haben, glaub ich, keinen mehr, gell? Hallo. Na, so en Stor haben mer net. Den müssen mer im Keller unten abbauen. Des is des Problem. Genau. Des is unser Problem gewesen. Dass mer im Keller unsern Stor abbauen müssen. Weil sonst geht des Ganze net. Is natürlich doof. Ach, do is des Eisen her. Jetzt versteh ich des Ganze do. So, da, da. So, so. Ja, das is schon schee, Stor abbauen. Das sin immer die scheensten Sachen, wenn du dann wieder 100 Johr rumdust, weil du den Stor so net farmen musst. Und dann hast du ihn wieder irgendwo im Keller und musst ihn abfarmen, weil du sonst nirgends hast. Is einfach super, ey. Ah, okay. Da hätt ma Tonnen an Stor, hätt ma da. Tonnen. Kann ma uns wahrscheinlich einfach Schüsseln. Aber na. Da mal den Schüssel da oben. So, wo is denn? Jetzt hab ich schon einfach bloß 24 abgebaut. Macht ma die da. Macht ma die da und probieren ma's mal aus, wie's ausschaut. Ich glaub, das is dann schon. Das schon ganz gut ausschaut, oder? Ey, das regt mich so viel auf. Genau. Da passt die Tür ganz gut dazu. Is auch ganz gut. Die haben wir wieder zumachen komplett. Danke, dass du jetzt voll dunkel bist da. Ja, das passt schon. Das passt schon. Schaut ganz gut aus. Die haben wir da auch noch her. Scheiß da wieder oben. So nervig, ey, wenn du wieder zweimal drauf kommst. Dann Schüssel, das. Ne, das. Ja, wieder die gute Astroneer-Musik kommt. Astroneer. Weiß nicht, das eine Video vom Verteiler, das geht durch Decken immer irgendwie. Das krieg ich nicht aus meinen Analytics raus. Das is einfach immer da drin. Die macht auch noch hier. So, und schauen wir uns mal von außen mehr oder weniger an. Ich glaub, das schaut schon ganz gut aus. Ich glaub, ich hab noch nie so ein schönes Innenhaus gebaut. Ja, das passt schon. Wenn dann da die Mauer noch umgeht, das schaut dann schon gut aus. Die Frage jetzt bloß noch, was bauen wir für einen Boden hier? In der Küche da ich eher so auf irgendeinen hellen Stor tendieren. Wie so Andesit oder so, keine Ahnung, aber da haben wir ja fast nix. Bis auf so einen, aber das können wir auch nicht schüsseln. Glaub ich. Nein, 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 nein. Nein, geht nicht. Bruchstein können wir aber dies. Okay, Diorit. Warte mal. Diorit. Mal das da. Ja, das müssen wir jetzt wieder mit Netherquarz machen. Das haben wir natürlich nicht. Das hab ich vergessen. Haben wir nicht, haben wir nicht. Oder Andesit war natürlich auch gut. Also da kommt dann unser Schlafzimmer einer, direkt so, wenn du reingehst, dann gleich links, dann kannst du da schön ausschauen. Da können wir Doppelbett. Genau. Das machen wir jetzt einfach mal da so die Raumeinteilung. Dass man mal weiß. Da können wir eigentlich komplett so machen. Weil da wird eh niemals jemand reinkommen und Speisekammer muss natürlich dunkel sein, dass man die Sachen gut lagern kann. Kühl und dunkel. Und das unterstützt es natürlich, weil es Licht aufnimmt. Genau. Dann kommt da so, da braucht man auf alle Fälle die Innenwand. Oder kann man eigentlich im Prinzip auch eine komplette Carpenter-Wand so einziehen. Muss aber eigentlich gar nicht so warten. Mit Mit dem do kenne mer doch gleich mol die Wand eiziehe. Hammer was zum do, ich muss mol den Stor do aus, oder? Hup, hup. Genau. Das is unsere Speisekammer. Dann mache mer do die Fenster aa noch zu. Die mache mer viel kleiner. Mache mer do oben so Lichtding hie. Zwei, drei. Dass es bloß so was is. Aber es wird langsam. Langsam wird's. Unsere Sommerresidenz muss ja net unbedingt übertrieben groß werden. Um das geht's ja aa net. Geil. Schaut einfach total gut aus eigentlich. Ich hätt jetzt echt net gedacht. Ja, das passt halt einfach wirklich gut zusammen, das helle Holz mit dem Stor. Ja, geil. Passt. So macht mer's. Beim nächsten Mal schaue mer, wie's weitergeht. Ich weiß selber noch net. Echt? Keine Ahnung. Ich mach immer spontan zur Zeit irgendwie, was ich grad Lust hab in Minecraft, weil sonst wird's bloß scheiße und dann schaut's doof aus. Gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, Habidere!